Shamran bro. Yes sir. Market එකේ එක එක ඩයමන්ඩ් තියෙනවා. අපි කොහොමද හරිම ඩයමන්ඩ් තෝරාගන්නේ? All right. Shine වෙන හැම එකම diamond නෙමෙයි brother. So diamond එකේ තියෙනවා qualities තුනක්, which mean types of diamond. First one is natural diamond and second is lab diamond and other one is man-made diamond. So අපි මුල ඉඳලා බලමු මොනවද මේ natural diamond කියන්නේ. So natural diamond කියන්නේ it grows in the earth. So billions of years, ගොඩාක් කාලයක් ඒක පොළොව යට පතුලේ තමයි ඒක grow වෙන්නේ. So එහෙ ඉඳලා main component එක pressure. So 99.95% of carbon and pressure is the one which makes the natural diamond. So ඒක යට තියෙන එක අපිටත් ඔයාටත් ගිහිල්ලා ගන්න බෑනේ. So ඒක ගිහිල්ලා අරන් ගෙනල්ලා ඒක ෆෝම් කරලා until you bring out the diamond as a natural piece, that's why it's expensive and it gives more value. ඒ කිව්වොත් ඒක තියෙන්නේ යට නිසා. Alright. So ඒක තමයි that is expensive compared to lab diamond. දැන් අපි බලමු lab diamond. So lab diamond කියන්නේ දැන් natural diamond එකට අවුරුදු ගණන් යනවා ඒක ෆෝම් වෙලා එන්න, billions of years. So lab diamond කියන්නේ ඒකම lab එකේ within months ඒ කට්ටිය grow කරලා ගන්නවා. තව දෙයක් තමයි lab grown diamond කියන්නේ ඔයාගේ ගෙදර තියෙන ice වගේ, like fridge එකේ තියෙන ice ඒකයි සුපර් මාකට් එකෙන් ඔයා ගිහිල්ලා අයිස් එකක් කිලෝ එකක් පර්චේස් කරොත් දෙකම අයිඩෙන්ටිකල්, දෙකම සේම්. වෙනස හොයාගන්න පුළුවන්ද? බෑ. ඒ වගේ තමයි නැචරල් ඩයමන්ඩ් උයි lab grown diamond. So price factor එක බැලුවොත් natural diamond එකට වඩා 50 to 60% cheaper lab made diamonds and lab grown diamonds. Right. දැන් අන්තිම එකට එන්නම්. ඒක ඇවිල්ලා moissanite diamond and cubic zirconia. Cubic zirconia කියලා කියන්නේ ඒක man made stone එකක්. ඒක ඇවිල්ලා entry level shine. So cubic zirconia කියන්නේ entry level. Like diamond වගේ look එක දෙනවා, but it's just a normal glass stone. So what happens is it becomes cloudy. ඒක ඔය අවුරුදු ගාණක් යූස් කරගෙන යද්දි ඒක cloudy වෙලා stone එක bling එක අඩු වෙනවා. But moissanite diamond එක කියන්නේ ඒකත් man made. It has same hardness and similar component as diamond, but price is bit expensive than zircon and way cheaper than the diamond. But ඒකේ වෙන දේ shine එක long lasting. ඒ ගල ඇවිල්ලා ඔයාට lifetime warranty. මොකුත් වෙන්නේ නෑ. Lifetime shine එක තියෙනවා and it gives a diamond look. But for the high light නැත්නම් අර fluorescent light එක ගොඩාක් වදිද්දි ඒකේ පොඩි rainbow hue එකක් එනවා, which is not coming in natural diamond and lab grown diamond. So that's the difference between diamond. එතකොට බ්‍රෝ අපි මොන ඩයමන්ඩ් එකද පර්චේස් කරන්න ඕනේ? Okay, so ඔයා natural diamond කියන්නේ legacy money. ඒක තියෙන්නේ top level. It's rare and it's a investment piece. Okay, lab grown diamond කියන්නේ luxury in smart way, smart luxury. So ඔයාට natural එක too expensive නම් you can go for the lab grown diamond which is same. Right. Moissanite diamond is also good because it has the long-term grit, shine is high and very affordable diamond. Cubic zirconia is the entry level shine. That is the starting. ඒ කියන්නේ ඒක කොහොමත් long term යද්දි cloudy ගතිය ඇවිල්ලා ගල පොඩ්ඩක් fade වෙලා යනවා. So මම ඔක්කොම එකට උත්තරේ දීලා ඉවරයි. The choice is yours. Bro ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. අහන්න bro. දැන් සිල්වර් ස්පාකල්ස් එකේ ඔයාගෙන් ගන්න ඩයමන්ඩ් අපි කොහොමද දන්නේ නැචරල්ද ලැබ්ද මෑන් මේඩ්ද මොකද්ද කියලා? Right. ඒකනේ අපි කට්ටියට එඩියුකේට් කරන්නේ. We don't only sell jewelry. අපි knowledge එකක් දෙනවා අපේ කස්ටමර්ස් ලට. දැන් ඔයා ඇවිල්ලා entry level එකට යනවා නම් cubic zircon එකට අපි certificate දෙන්නේ නෑ. Because no point. ඔයා natural diamond or lab grown diamond ගත්තොත් IGI and GIA certified අපි දෙනවා ඔය කට්ටියට. So එතනින් මට කාවත් රවට්ටන්න බෑ. ඇයි කිව්වොත් gemologistලා දෙන certificate එක තමයි මම දෙන්නේ. So it's fair and square. You can 100% trust on us. Silver sparkle එකට ආවොත් වැඩිය කරදර වෙන්න ඕනේ නෑ. අපි ගාව entry level shine එකේ ඉඳලා top level shine වෙනකන් බඩු තියෙනවා. So according to your budget, according to your need, you can shop everything under one roof. All right? See you guys.